No, paapap na siya doon. Nandito na uli. Kadul, takilig idol. La. Na, hinahangak ako dol. No, takilid man kayo na dol. La. No, tingnan natin. Ako po, hahangir yung ano, o yung tire niya, oh. Hangir. No, nakukulbaan ako, dol. Ako lang yung nakukulbaan. No. Kulbaan ako dito, dol. Ah, look ko. Hadlock naman, dol. Lah, diri, takilid na po kayo ni diri, dol. No, tingnan natin kung anong didiskarte ng driver natin, no? No? Lo. Nalubag ng tire, la. Naunsa naman na. Lo. Nakadol. No, latay siya dul, lo. La. Latay siya dul. Lo. Lo. Luka dul, eh. Lo. Ah.